Ha'u la'ós atu hatán deklarasaun polítika husi bankada PLP. Tan ne'e mak ita-boot sira la analiza didi'ak cost and benefit. Ne'e bele kria Ministru Obras Públikas rua bele ka lae. Fó ida ba opozisaun PLP ne'e. Halo de'it ponte Bekusi mós labele. I tuir fali mai, ha'u hakarak, ha'u la'ós atu hatán deklarasaun polítika husi bankada PLP. Maibé ha'u rona liafuan mesak furak-furak kona-ba fó alerta ida ba iha governu dasia, CNRT-PD, ne'ebé ita foin la'o tinan rua ho balun, atu ba tinan tolu. Maibé alerta ne'e mai katak tanba kuidadu ho presipísiu orsamentál. Ohin temi 20 bilhões. Ha'u hakarak fó hanoin ba iha señora deklarante katak, lalika jeneraliza, maibé ha'u hakarak ita-boot temi 20 bilhões, tenke halo deskrisaun ne'e klaru. Katak ami, nonu governu agora la'o ne'e ho biliaun hira. I oitavu governu, ne'ebé mak ita-boot rasik mós lidera, ho bilhões hira. I rezultadu saida? Ha'u konta hela matemátika ne'e, ha'u konta husi 2019 mai to'o iha 2022. 18 ba kraik ha'u la sura ida. Ha'u sura de'it ida be deklarante nia parte ne'e. Husi PLP, tanba ohin temi dehan governasaun CNRT. Maibé governasaun ne'ebé lidera fali husi PLP mak ida-ne'e. 8.2 bilhões de dólares. Deskulpa ba maluk sira husi partidu bankada seluk, ha'u la to'o iha ne'ebá. Maibé tanba deklarasaun ne'e temi mai iha CNRT nia ukun, ha'u mós hakarak dedika fali ba iha PLP lidera oitavu governu. 8.2 bilhões, 2019, 20, 21, 22. Hasilnya apa? Maibé ha'u komprende. Ita-boot sira bá prodús Jingu-Mean, hanoin atu bá fahe ba povu Pitlaek. Maibé Jingu-Mean bá fahe fali ba funsionáriu públiku. Ha'u iha evidénsias, señora. Ha'u iha evidénsias. Maibé ita hanesan timoroan, ita ko'alia ba malu. I ami mós hatene hela an katak dezenvolvimentu tenke la'o. Tanba ita ta'uk tiha lakon votus. I entaun iha oitavu governu, eis-ministru Justisa hatete dehan, ei pá, ita atu sobu, mas ita hanoin ba, ei pá, ne'e problema. Tanba la brani. Ta'uk lakon votus. Maibé ita ukun, ita tenke brani. Votus ita tau ba kotuk. Ita hanoin ita-nia rain atu dezenvolve, ita tenke ba oin. I kona-ba rekrutamentu sira, ha'u atu hatete de'it katak, loloos ita iha, ne'e ita tenke apresia hotu. Tanba lei, Dekretu-Lei 31/2023 ne'ebé maka governu anteriór aprova, ida-ne'e maka Ministra Edukasaun kaer, lori halo rekrutamentu bolsa kandidatu sira-ne'e. Ha'u ohin rona deputadu Dari Madeira ko'alia, atu esplika ne'e klaru hela. Mas talvés deputada, talvés ladún lee dekretu-lei ne'e. I entaun ita bele hatete dehan katak hakarak lempar batu sembunyi tangan. Muito obrigado. Obrigadu. Tuirmai, ha'u fó ba bankada do PLP atu intervensaun ikus. Obrigada, señora Prezidente, ba tempu ida-ne'e. Iha ami-nia deklarasaun ne'e, ami la'ós haree de'it kona-ba selu ka la selu funsionáriu públiku sira, maibé ami-nia preokupasaun mak sobre aumentu maka'as ba kategoria salárius e vencimentos. Aumentu saláriu ba nonu governu konstitusionál nian, ita haree husi perspetiva sustentabilidade fiskál no vizaun ba longu prazu. Tan ne'e mak ita-boot sira la analiza didi'ak cost and benefit, saida mak ami ko'alia ne'e haree husi perspetiva sustentabilidade fiskál versus polítika uzufrui regalias iha períodu ukun tinan 5. Ha'u hakfodak mak Prezidente Komisaun Finansas Públikas la iha liu perspetiva sobre sustentabilidade fiskál atu garante prolongasaun tempu efetivu utilizasaun osan husi Fundu Petrolíferu. Governu ne'ebé kaer ukun nia desizaun polítika, como se fosse partidu ne'ebé matan foun, foin ukun pela primeira vez. Halo uluk tiha, ema barullu kintu kantu, iha fim do ano mak foin hakfodak, deklara dehan sei selu, mas tau hela tusan iha OJE 2026 nian. Solusiona ho halo rasionalizasaun ba salárius i vensimentus funsionáriu públiku rekrutamentu polítika sira. Atuasaun sira-ne'e, só partidu Matan Foun foin primeira vez kaer ukun mak bele halo, tanba seidauk iha esperiénsia, estrañu tebes. Resposta husi prezidente bankada CNRT la hatudu sentidu Estadu, tanba hanoin katak rekrutamentu masál ne'e mak solusaun ikus. Mas afinál, iha setór balu ita bele esplora, hodi estimula no absorve kampu de traballu iha setór informál no setór privadu. Governu seidauk brani esplora iha setór seluk, solusaun instan mak iha setór públiku, maibé ida-ne'e la sustentavel. Ohin dehan tan katak deklarasaun ida-ne'e la fó importánsia ba investimentu hanesan estrada no infraestrutura. Ita-nia mindset ne'e sala boot kuandu ita hanoin katak dezenvolvimentu ne'e só bele responde de'it ho halo projetus infraestruturas. Mas dezenvolvimentu ne'ebé sei sustentavel liu mak investe iha kapitál umanu, investe iha ema atu bele hamosu inovasaun. Hanesan iha mundu, ema investe iha kapitál umanu, ho ema konsege deskobre teknolojia no tama ona ba era dijitál, hanesan AI, ChatGPT no seluk-seluk tan. Konsege sa'e ona to'o fulan no seluk-seluk tan. Mindset ne'ebé sala ne'e mak destroi ita-nia hanoin atu la maksimiza ita-nia rekursu uitoan husi fundu petrolíferu ne'ebé sai bensaun husi Maromak, bele nakfilak sai malisan. Prinsípius fundamentál husi OJE ne'e mak anualidade i plurianualidade. Signifika, saláriu ne'ebé prevee ba anu fiskál tinan ida nian tenke ezekuta iha anu sivíl ida-ne'e duni. Maibé, governu nia planu la di'ak duni, jestaun la di'ak duni. Planu la di'ak no jestaun la di'ak sei implika ba jestaun makro, no sei implika mós ba sustentabilidade fiskál, no tutan nafatin sei implika mós ba sustentabilidade fundu petrolíferu, ne'ebé siklu ne'e dependénsia ba malu. Ita labele haree de'it solusaun selu ona, maibé tenke halo ezersísiu no análize katak, ho rekrutamentu exesu liu tiha númeru abitantes Timor-Leste nian, sei afeta husi siklu ida ba siklu seluk. No fim, desizaun polítika sira-ne'e sei afeta ba risku ezisténsia Estadu RDTL ida-ne'e. Kuandu ita la iha ona osan, ita sei hasoru krize. Krize kuandu mosu, la'ós bankada governu ida agora ukun ne'e mesak mak sei hetan impaktu, maibé ita hotu, inklui povu mós sei simu nia konsekuénsia. Impaktu ne'e sei hada'et husi siklu ida ba siklu seluk. Ohin ko'alia kona-ba 20 bilhões, husu mai katak bankada PLP mós faz parte ne'e. Entaun, ha'u mós hakarak halo pergunta. Ukun iha 2017 to'o 2012, 5 anos. Ukun 2012 to'o 2017, 5 anos. 2018 to'o 2020, 2 anos, no xumba OJE hodi halo impase naruk. 2023 to'o 2025, 3 anos. Aliás, duração de tempo 15 anos e quatro vezes de governação do CNRT. Fatia boot ne'e gasta husi ida ukun quatro vezes no 15 anos de duração. Deklarasaun ida-ne'e la'ós atu minimiza traballadór sira, maibé atu dezafia governu ida-ne'e ne'ebé tinan naruk ona hanoin opta de'it modalidade sobre traballadores sazonál nian. Maibé, maske ami opozisaun, ami hakarak sujere, bele ka lae, ita mós halo polítika ida hodi bele husik de'it, labele husik de'it sira ba servisu iha rai-liur. Halo took assessment fali kona-ba modalidade ida-ne'e bele implementa iha Timor-Leste ka lae. Tanba Timor-Leste mós iha nia rai produtivu barak. Wainhira ema barak servisu iha setór agrikultura, ortikultura, pekuária, maka sei redús modalidade traballadór ba rai-liur. Alokasaun OJE 2025 ne'e la reflete situasaun reál bazeia ba Sensus Agrikultura 2019. Sensus Populasaun 2022 hatudu katak agrikultura 95% uma-kain no agrikultór mak hakiak animál, maibé alokasaun orsamentu 7% de'it. Keta haluha katak Timor-Leste nia dezafiu ne'ebé to'o agora ita enfrenta mak inseguransa ai-han, malnutrisaun, kiak, dezempregu, no sei kontinua depende maka'as ba importasaun ai-han. Obrigada barak. Muito obrigado. Tuirmai iha pedidu pontu de ordem, senhora deputada Maria Rosa da Câmara. Pedidu pontu de ordem, senhora deputada Maria Rosa da Câmara. Obrigada, Prezidente. Bom dia ba ita hotu. Ha'u hakarak husu de'it Vise-Ministru katak deklarasaun sira ne'ebé maka iha ne'e, ha'u husu Vise-Ministru de'it. Fatin Timor ne'e bele kria Ministru Obras Públikas rua bele ka lae? Fó ida ba opozisaun. PLP ne'e. Sira mós hakarak atu tuur. Sira korrije ne'e tanba be. Ministru Obras Públikas ida iha ne'ebá ne'e, ninia planu ne'e la hanesan ida be sira korrije ninia ne'e. Ne'ebé haree took fatin iha ba fó ida ba PLP. Montaur mós lakohi orienta ona ninia deputadus mai rurangka loos. Obrigada. Tuirmai, senhora deputada Cedeliza Faria dos Santos, ponto de ordem. Obrigada, Prezidente. Tuir loos ha'u defeza de onra tanba temi Prezidente Komisaun C. Mas, ok, Prezidente fó 1 minutu, não há problema. Deputada, kalma de'it bá, lalika hirus ida. 2028 seidauk hela ne'e ka? Nu'udar governu halo hela sasán, ita-boot ha'u hanesan Prezidente Komisaun C la preokupa. Klaru, preokupa. Preokupa mak tanba saida? Ita-boot sira hatene. Ita iha OJE 2025, ita tau 5 milhões ba kapitalizasaun iha BNCTL nian. Ne'e para ita haree ba sustentabilidade. Ita tau 5 milhões ba setór privadu sira, para ajuda sira, oinsá sira haree sira-ninia bisnis sira-ne'e. Iha governasaun CNRT nian mak ita halo investimentu ba bond and equity. Iha fundu petrolíferu, ita-boot sira ukun, ita-boot sira halo ida-ne'e ka? Lae ida. Gasta de'it, ezekusaun di'ak. Maibé realidade ita haree iha ne'ebé? Buat ida la iha ne'e. Kapitál dezenvolvimentu gasta osan até 70, 80 e tal por cento, mas na realidade saida mak iha? Halo de'it ponte Bekusi mós labele. Loke oan estrada oan ida iha be, Pantai Kelapa be, 1 metru mós la to'o ne'e ka? Ida-ne'e mak realidade, ne'ebé ita lalika konta malu ida. Husu atu responde karik ho kalma de'it, lalika emosaun ida. Ne'ebé husu mós ba deputada ida ohin dehan be sábadu, domingu halo konsolidasaun ne'e ami-nia partidu ita-boot hakarak bá mete hotu. Nusá ita-boot la halo took ita-boot nian? Karik buat ruma mak la to'o karik tanba be pensaun vitalísia ita la iha tiha ona be agora fundu la to'o be sábadu, domingu hakmatek de'it bá ne'e. Obrigada barak. Distintus deputadus, haree ba oras 11:10.